Traffic jam ong·enjok gari. Rengre station. Jubilee bacham, nigimin da·o ia Chandmarioni mission compound-oni iangpilengaha. Mainanoba iano gari parking ka·na gita on·ja, unigimin mission compound-o ka·atenga, mission compound-o donimingna ja·ako i·bana nanggnok. Traffic jam bilonga dakpile. Hawakhanaonin traffic jam ga·subajok. Hawakhanaonin traffic jam ritu ritu i·bana nangaha, traffic jam dakpile bilonga. Unigimin jemangan re·baengachim Jubilee-ona, aganatenga. Gariko mission compound-o donbo. Ong·jaode Te·tengko gita napemingna. Bilonga traffic jam dakpile, manderang ianoni ja·ako iangtokengaha. Iano mitamde unload ka·enga. Indiba angade Chandmari Junction unload ka·bana gita man·a. Golden Jubilee, Golden Jubilee, gipara jokmikan. Jemangan i·baengachim, mission compound-o ong·jaode Te·tengkol gita napemingna ichi Jerusalem-o parking ka·na gita man·gen. Aro Chandmari gitade darang gariba ge·saba napna on·jane. Mande rarasi iangna man·aia, unigimin gariko ra·basrangjo nambata Chandmari chipakde. Parking-chi jojo napangema i·bao nambata. Unigimin jemangan Golden Jubilee-ona i·baengachim, Golden Jubilee i·baengachim, Te·tengkol gita napemingna Jerusalem chipak, Te·tengkol maibao field-o parking donga, uno dongna gita man·gen. Un baksana iano mission compound-o dongna gita man·gen. Haida mission compound-o da·osa napange angaba, chakama chakjaoma, aganatagenmo. Rama chonkkala inoba. Manderang iano gari done iangtokengjok. Haida chakkuenga watata watatenga traffic-de. Unigimin video-rangko joljol niaibo, aro jemangan i·baengachim, sabarang nikode sing·aibo mo. Anga saksan ong·emna man·dikenga, video ka·nagipa dongja, unigimin botni rama gimikkode mesokatna man·jaenjok. Video ka·aming gari salaming dakeming traffic jam-rangode man·dikamo. An·tangtangni dress-ko jane iangtoken mitamde garikoba nikan niktokjaenga. Ian ong·a parking. Bewalan chakengkua da·o dipete unigimin jemangan i·baengachim, parking ka·na gita man·gen. Bewalan dongkuenga parking-de ua. Dal·aengkua parking-de. Parking-de dongkuenga kragitan.